Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv tias pom ib cov tub hluas lawv tab tom ua qeej na yom, ces kuv tias coj nej sawv daws tias mus nug seb lawv ua qeej ua dab tsi thiab lawv nyob rau qhov twg tuaj na yom. Nyob zoo tij. Nyob zoo. Tias pom nej ua qeej no, nej ua qeej ua dab tsi na? Peb ua qeej yuav mus ua vaj nkej rau tias peb lub tsiab peb caug nyob rau nram Npab Neeg no xwb. Ua rau lub tsiab peb caug Npab Neeg puas yog? Yog mas. Lub tsiab peb caug Npab Neeg tias nyob rau hnub twg? Nyob rau hnub xiab 1 hli 1 2026. Li ntawd puas yog? Li ces twb tias tshuav li plaub tsib hnub xwb twb txog lawm yom? Tshuav plaub tsib hnub ces txog tsiab peb caug lawm. Li puas yog? Nej cov pab pawg no muaj tsawg leej? Peb pab pawg no muaj li 30 ntau leej thiab. Muaj 30 tawm leej thiab yom? Muaj tej txhia lawv tsis tuaj los tsam pom nej peb leej no xwb? Muaj tej txhia lawv tseem mus ua num thiab lawv tsis tuaj. Ob peb leej peb tuaj npaj ntej xwb. Li ntawd puas yog? Es koj nyob rau twg tuaj tib? Kuv nyob rau Lauj Kai tuaj. Koj npe hu cas? Kuv npe hu Tub no. Lub npe hu Tub nyob Lauj Kai tuaj puas yog? Li ntawd ces ua tsaug ntau koj na. Tso siab na. Koj ne, koj nyob twg tuaj? Nyob zoo ne yom, kuv nyob rau Diam Pias tuaj. Koj nyob nram Diam Pias tuaj puas yog? Koj npe hu cas? Kuv npe hu Meej no. Hu Meej no xeem dab tsi? Kuv xeem Hmoob Lauj. Meej xeem Lauj yom? Nej ua cov no puas khwv thiab? Khwv tsawv, khwv tsawv thiab yom? Nej ob tug ua xwb los? Yog, peb peb leej ua. Es tus tij laug puas yog? Koj nyob twg tuaj tij? Kuv nyob Kab Npas. Nyob Kab Npas yom? Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 23 xyoos. Li yom, ces ua tsaug ntau nej sawv daws na.